Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi fu de wroko 7 fu april taki wan monti na a opo fu praktijkklas na Meerzorg. Presidenti sori tak' wi mus skoro wi yonguwan fu leri wroko di de fu kisi no yaso efu den kon tangi fu technisch libi. Marktgericht nanga beroepsgericht na a fraga di mu opo na skoro libi nanga skoro afersi. Dati meki technical en vocational sobun beroepsonderwijs opo fo praktijkklas na LBGO Meerzorg. 12 skoro na difrenti distrikti e go kisi praktijklokaal pe sabi fu ede e go miti fiksi fu anu. Islamic Bank dompu a moni finansiri a lespeki project disi. Bouw- en Woningtoezicht wan anu fu OW lantidanwroko ministerie a tra dei pristeri den fosiyari studenti wan taki. Den studenti bigin teki leri na ADEC fu civiele techniek na Faculteit Technologische Wetenschappen. Difrenti bigi fisi fu OW ben arki luku a presentasi na konferensikamra fu OW. Psa 1000 kawna borgu kisi gronpapira nanga bereidsverklaring. 70.000 borgu poti den nen na online fu kisi wan gron. Fu de wroko 7 april presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga gron-afersi ministri Dinotha Vorswijk langa den gronpapira gi kawna borgu. Presidenti Chandrikapersad Santokhi prisiri fu di a sistema fu poti yu nen na online fu kisi wan gron e wroko soleki fa ede ben denki, soleki fa ati wani. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.